Manipur Miamgi Awamaisa Kayabu Tungnoinaram Laga PR Lengangna Pangthoknaba Honoriba Sangai Festival Yaningdaba Fongdoktuna IDP Singi Oiba Mass Sit-in Protest Ama Pangthokane Haina Coordination Committee on Manipur Integrity Gi Convener Khuraizam Athobana Fongdokre Ngasi Lamfielda Laiba Committee Asigi Office da IDP Sing Yauna Sangai Festival ga Mari Lainana Pangthokiba Paugi Mifam Amada Khuraizam Athobana Makha Taraduna Chahi Ani Hena Relief Camp Singda Wana Leliba Praja Sing Amadi Manipur Miamgi Apambagi Mayokta PR Lengak Asina Miam Samnadaba Administration Amagum Satharakliba Tabak Asida Yaningdaba Utuna Tha Asigi Lakliba Kunda Tokantokanba Relief Camp Singda Pangthokadoriba Mass Sit-in Protest Asida Manipur Miyamna Saruk Yabiyu Amadi Haidiba Numit Asigi Thangnaba Numit Kunmathoi da Manipur Miyamna Magi Sintha Leptuna Lekai Lekai Punsindura Magi Konthongda Chahi Asigi Sangai Festival Saruk Yaroi Haiba Banner Season Aduna Amatoina Khongjang Asi Changsi Minasi Haike Lekai ki club sing maira paibi sing humna saruk yaminara kanda chathariba thong ase miyam asigi interest ki mayoktani miyam asigi fundamental rights guarantee tawgadaba makoida government asigi priority constitutional obligation loina leiriba faidigi maru oiba board aduda priority thamdadana ahenba tourism festival lomda oina tension pisilappa masi yade haibama khangandaba yadabagi tangai phadabadu lakpadagi cocomi boycott asigi manung channa akhoi khudimak Yum-dagi Tonadana, Sintha Lepaga, Tang Kunmathoi, Sangai Festival, Hodokunuminasisu, Akoi Puna, Protesto Minasi. Perhaps the Santi lady, Habigimata, Ama, Toge Habigimo, Madraki, Sangai Festival, as in Lamda Pangtum Navata, say, Yamna Numaite, Hoji, I quit the Kurino, Pina Numaitori say, I quit East of Juchapiadi, West of Juchapiadi, South of Juchapiadi, on my own Lady Daipina, Lady Bersi, Sakar, Kari Kalagano. Quick Miam Yapama Sikari, Kundra, Leva, Miam Amadi, Sakagi Marata, Lenagatuba relation ado, later Bagumna, Mrs. Sakajina, to Biliba, the Miam Yapama Sikari, Kundana, Sakan and the Sea Pamtok and Toriba, Sangai Festival, say, Tamusing Masin Waite, Yagadi Sakanam, Kundabira Kanda, Miamgi, Yuhun Kangna, Pamba Kangna, Tabuto, you have a say, Kamzage.